Jhâ' jhi'-bâjhi', bâdâ orèng soghi, ngènyè' dâ' ngèrèngè. Apa Pangèran rè maksoddhâ ngabây ngèrèngè? Bâuna bâceng, modella marèngès, orèng jhijjhit ka ngèrèngè. Budi tempat sè kotor. Pokon palèng cermet, palèng bâjhi' dâ' ngèrèngè. Mon ngoca' orèng, "Oh, ngèrèngè jiyâ," pokonna ghi' ca'-oca'an, sakèng bâjhi'. Orèng soghi. Akhèrra orèng sè soghi sè ta' endâ' ka ngèrèngè, sè cowè' bâjhi'ân ka ngèrèngè, tapè Pangèran èberri' panyakèt. Ta' res-bâres panyakèt. Sampè' ka tokang dokter, ka spesialis-spesialis, adâ' sè sanggup. Tabib-tabib sè top adâ' sè sanggup. Bâdâ obhâtta sampèyan. Apa jârèya, Ter, Dokter? Ngèrèngè. Aduh, naudzubillah, tsumma naudzubillah. Polè sampè' dhunnyana para' tadâ'. Dhâddhi orèng nèka pajhât mon teppa'na sehat nyarè dhunnya, mon la towa dhunnyana nyarè sehat, Pak. Mon ghi' sehat, èforsir tenagana. Ibâdâ tadâ' sakalè, la ta' kobhâr ngajhi, ta' kobhâr arapa lesso. Hadir majelis-majelis, paya engko' alako. Kasehatanna kaangghuy nyarè pèssè. Kèng mon la towa pèssèna ghâbây nyarè sehat, ghu. Jhâ' niyat sanèka sampèyan sehat niyat ibâdâ. Lako, ta' kèra tadâ' dhunnya rèya, sampèyan tetep kala bi' dhunnya rèya. Pacol la, kemma sè èpacol la. Sabâ, tegghâl, lempak kabbhi pacol. Apa kala dhunnyana? Ghuli sampèyan sè kala bi' dhunnya. Marghâna jhâ' bi-kabbhiyaghi kaangghuy dhunnya nè. Sempataghi, dzikir, maos Al-Qur'an, sholawat, ngajhi. Akhèrra la ta' andi' kobhâr sakalè. Empon. Sampè' para' tadâ'â pèssè jâ kaangghuy nyarè sehat. La ta' nemmo polè tamba. Karo pabrikna sè ta' èontal, marè kabbhi, pon. Bot rowa, bot rowa, sapenoddu'na orèng. Terakhir bâdâ orèng berri' tao. Oh, bâdâ sèttong sampèyan. Napa? Ngèrèngè, jân. Adhu, dâremma ngèrèngè, nyabâ cè' bâjhi'na ka ngèrèngè. Tapè Pangèran berri' panyakèt, bâdâ orèng ngoca' dâ' tambâna kecuali ngèrèngè. Akhèr pengumuman è pasar. Sapa-sapa sè ghellem mèghâ' ngèrèngè, kèbâ ka bungko orèng soghi sapa ngomoman. Yâ bânnya' ngèrèngè, yâ terraghi dâ' bungkona. Subhanallah, bârâs panyakètta, sehat panyakètta. Yâ, kajina nyè'-ngènyè', marghâna sampèyan jhâ' nyè'-ngènyè' ka pa-apa, jhâ' ra-sara mon ngènyè'. La rihuhu thayyib, sala bâuna ta' nyaman, can. Wala suratuhu thayyib, sala bentu'na yâ marèngès, bâuna yâ ta' nyaman. Apa ngèrèngè rè? Apa maksodda Pangèran ngabây ngèrèngè? Kadhâr berri' panyakèt. Abâdhu ngèrèngè. Ta' jhudhu, obâ ngakan polè, sampè' bârâs panyakètta, barokana ngèrèngè. Kan jhâ' jhi'-bâjhi' dâ' pa-apa, jhâ' ra-sara. Ahbib habibaka haunan ma, asa ayyakuna baghidaka yauman ma, wa abghid baghidaka haunan ma, asa ayyakuna habibaka yauman ma. Bâ'na mon cinta dâ' apa bhâi, jhâ' ra-sara, dheng-seddheng bhâi. Oh, mon kadhung mohole tuh, wis ta' kennèng anu, hajâ ta' sa'-pèsa. Kadhung moholit. Kennèng bâ pèssè adâ' lit moholit. Matokar jhâng-salanjhâng. Masè bâjhi' dâ' apa bhâi, jhâ' ra-sara mon bâjhi'. Bâdâ rèng bâjhi' sara. Wah, ghâ' nampa, ghâlbâ. Wah. Bibir jâ lo ghâlbâ. Èkacobâ'ân koya panyakètan, abâ nyo-ronyo ana'na satèya. Wa abghid baghidaka haunan ma, mon bâjhi' jhâ' ra-sara. Adhu, sèra sè endâ' ghânèka yâ iyâ, wah. Nyeddhing marèngès, jhâ' enjâ' èkellonè bân arè. Asa ayyakuna habibaka yauman ma. Bisa jadi orèng sè èkabâjhi' sampèyan sèttong sa'at dhâddhi orèng sè palèng èkacintai bi' sampèyan. Masè sampèyan cinta ka kaulâ, saoma jhâ' ra-sara, sa-biyasa bhâi la. Yâ tako' dâteng salaktonna jârèya ampo. Wo, yai taè wâjâ la dâ' iyâ dâ' ghi. Mon teppa'na cocok, wis. Wah, mon pidatona Yai Muhib, wis dâ' iyâ. Teppa'na cocok, mon ta' cocok, ghâdhu apa, Cong? Jhâ' la. Yai apa sih, kok? Lè koca' kiai din-dodin, kiai sabhârâng. Sa-biyasa bilân jhâ' ko' ta' terro ra-sara sampèyan ka kaulâ. Lè sa-biyasa bilân. Ketemon nyapa cokop la. Mon teppa'an cocok, yâ, jhâ' teppa'an cocok. Dhing ta' cocok, sè akèkèt, sè alapor. Masih dâ' sè binè' sabiyasa bhâi la, Pak. Sabiyasa. Tako' ngughât laèn arè. Emma, bârâmpa taon ko' ta' èbâlânjhâi? Lah iyâ. 2 taon ta' èbâlânjhâi, 20 taon èlang, Pak. Karo 2 taon ta' èbâlânjhâi, 2 taon engko' ta' èbâlânjhâi. Kakè apolong 22 taon, sè 20 jhâ' èlang. La ta' cinta la. Sabiyasa bhâi. Waduh, mola separuh nyawaku. Dhu dimma ra la la. Adhu, abhânta colon kèkèjhâ'. Matto ngomong. La sabiyasa bhâi la. Iyâ rèya carètana. Orèng ta' endâ' ka ngèrèngè jhâ' akhèr bherri' panyakèt. Obhâddhâ apa? Ngèrèngè. Ngghi, sabiyasa bhâi la. Cocok, iyâ, kakan, ta' cocok, jhâ' kakan, dhi' rè la. Cocok, èdingngaghi, ta' cocok, sompet kopèngnga, dhi', iyâ, nyaman la, wis cocok diri la. Tatanan sè nèka pon saè, ponan. Waduh, mola athè'-kènthè' ghâllu. Waduh, wis. Histeris aja arèng cerrè. Waduh, waduh la. Èngghi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nga' nèka, Sayyidina Ali nè bâdâ orèng nga' nèka. Bâdâ orèng fanatik dâ' Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sampè' Sayyidina Ali nèka èsembhâ, Pak. Sakèng bhuri mantep ka Sayyidina Ali. Sampè' Sayyidina Ali adhâbu, "La nèka ta'assub nyamana." Terlalu, terlalu, sehingga nganggep Sayyidina Ali nèka pon di luar manusia, bânnè sifat basyariyana tadâ'. Seakan-akan pon nabi, seakan-akan malaikat. Sampè' sembhâ bi' Sayyidina Ali, "Bân mon pancet dâ' iyâ èobbhâr bi' engko'." Narèma. Narèma èobbhâr bi' Sayyidina Ali. Ta' ollè, sampè' aghâmbhâr Sayyidina Ali mamahat pohon, patung, patungnga Sayyidina Ali. Bilâ alako apamètan dâ' patungnga. Molè pamètan ka patungnga. Lha nèka bahaya. Enten tako' sampèyan ngatèla' poto kaulâ pas èyom-ciyom laènna. Lah mon sè nyèyom nè'-binè' ta' mon maji buser. Kalau cè' ta' sombut sala la songo tarangrang. Mon rèng nè'-binè' sè idola cè' sè mongghu èciyom ro pantes sabâ' neng HP-na tang ghâmbhâr, tang poto, ta' apa-apa. Mon maji rèya engko' sè ghârimèsan. Wah, bhunyina dhem engko', "Ya ngajhi dâ' rè-marè, no." Èciyom. Ajjhâ', weh, ko' la ta' terro ta' sih. La ilaha illallah. Sala la songo ta' nga' cenggiring, rang-rang ragi nyom engko' la, la nyanyi dâ' iyâ engko'. Arapa sapa nyom engko' la kan. Orèng mon ngarasanè kan adut-kedut dâ' iyâ. Arè enjâ' la èciyom ètto. Mèlè sabiyasa bilâ maji. Sè ata carèta bulâ tok, tako' salakton. Ajâ mulus kèya ajâ tako' dâ' iyâ. Maso' rè dâ' iyâ nè ji, dâ' ghi' kadhu. Cè' ji'-bâji'ân napa nyamana? Dâ' bâlâng bâji'. Pernah terjadi juga dâ' ka Sayyidina Ali pernah kalolo orèng. Termasuk Nabi Nuh. Nabi Nuh nèka pernah ngènyè' dâ' ka patè'. Nyamana dhibi' bâdâ sè adhâbu Abdul Ghaffar, bâdâ sè adhâbu Abdul Ghafur. Sèttong bâkto katemmowan bi' patè' Nabi Nuh. Ngoca' Nabi Nuh, "Patè' sala la najis." Mèlèt, kan mèlèt terros, yalhath terros, mèlèt. Kennyang iyâ mèlèt, kennyang jhughân mèlèt. Nèka penjilat-penjilat rè la. Orèng-orèng sè adâ' kennyang urusan dhunnya, menghalalkan segala cara, sampè' menghamba dâ' pejabat-pejabat, enga' patè' jâ. Mèlèt terros, èberri' bânnya' iyâ mèlèt, èberri' sakonè' iyâ mèlèt rè. Encan Nabi Nuh, sala la najis, mèlèt. Coco'en la ta' enga' hayawan ta' bhâghus sakalè. Subhanallah, patè' nèka bi' Ghustè Allah èparèngè izin untuk ajâwâb dâ' ka oca' Nabi Nuh. "Ya Najiyallah, wa ya Nabiyallah, wa ya Najiyallah, he Nabi sè èpasalamet dâri banjir. Kaulâ saongghuna ta' terro dhâddhiyâ patè'. Kaulâ terro dhâddhiyâ hayawan sè ta' najis, ta' mèlèt. Coma nèka pon katantowan dâri Ghustè Allah. Kaulâ ampon èdhâddhiyâghi bi' Ghustè Allah makhluk sè najis, makhluk sè mèlèt. Nabi sebagai nabi nga' sampèyan ta' pantes ngoca' nga' nèka ka kaulâ. Can sè anyama patè' nèka Nabbhi Nuh. Setiap Nabbhi Nuh nèka enga' dâ' peristiwa kejadian nèka, Nabbhi Nuh nèka acerrèng ageblak, acerrèng ageblak. Marghâ nèka oca' Nuhun, wong kang jerit-jerit. Dâri lafat naha, yanuhu, Nuhun, wong kang akè jerit-jerit. Acerrèng Nabbhi Nuh nèka mon enga' dâ' nasètta patè'. Acerrèng sampè' ageblak kalènger, ageblak kalènger. Marghâ nèka oca' Nuh, wong kang sambat-sambat, wong kang jerit-jerit. Dhâddhi, ta' ollè ngènyè'an bâlâng, ngènyè'an ngèrèngè, ngènyè'an rengngè', ngènyè'an apa makhlukka Ghustè Allah, apa polè ngènyè' orèng. Ngènyè' bangku bhâi, sè aghâbây bangku nèka parasaan. Sapa aghâbây bangku rè? Sè aghâbây bangku parasaan, apa polè ngènyè' manossa cipta'anna Ghustè Allah. Allah Ta'ala sè aghâbây.